Wel, i'r penderfyniad yn y pen draw, a fydde fe dyn ni gwahaniaeth, pwy a wyr, a dyna'r pwynt, a dyna pa mae rheolau fel hyn mewn lle, dydyn ni ddim yn gwybod, ac mae yn codi'r cwestiwn, a di y rheoliadau sydd wedi gosod, rheoliadau iechyd sydd wedi gosod, sydd yn wan iawn, sydd ddim yn gwirionedd yn ategu at yn hawliau ni fel siaradwyr Cymraeg i gael, trin yn iechyd yn hunain trwy gyfrwng y Gymraeg, mae nhw'n wan ofnadw, ond, odyn nhw'n sefyll, oes eisiau ail ymweld â hyn nawr.